Qu'ei pas pro? Bonjour, mossur. Quò marcha bien, quela veitura? Ah, qu'ei normau, qu'ei alemand, fau pas exagerar, queraque. Ela sent un pauc l'ufò, tot parier. Podetz tuar lo motor e me montrar lo papier dau veïcul, siuplai? Veiquí, mossur lo policier. Pense pas i ai fach d'infraccion. Mossur, vos rapèle que la vitessa ei limitada sus l'autorota. Oh, deviá pas despassar de tròp. 210 en plaça de 130. Non, tant que quò? Pensave pas que quò fuguesse possible. E qu'ei lo radar que zo ditz. Marcha bien, es alemand. Quò vai vos costar un fum de punts e qu'ei lo jutge que vai decidar per lo restant. Ai un rendez-vous important. Deve signar un gròs contrat. Qu'ei pas una rason per pas respectar lo còdi de la rota. Èra un pauc tardier. Faliá vos en anar mai d'abora, mossur. Ah, podiá pas. Esperava que lo contrat fuguesse imprimit. La lei qu'ei la lei, e la lei ditz que fau pas rolar a mai de 130 a l'ora aquí. Mossur, mene una entreprisa de mai de 130 obriers, ai pas totjorn beucòp de temps, los fau viure. E si vos tuatz sus la rota, qui vai los nurir, quilhs 300 bonòmes? Mas comprenetz, qu'ei un gròs contrat, si lo signe, podrai embauchar 30 obriers de mai pendent 5 ans. Chacun son mestier, lo meu es de far respectar la lei, e la lei ditz que deve pas rolar a mai de 130, e crese-me, qu'ei dejà pas mau. Dins la polícia, sabe ben que qu'ei important 30 tipes de mai qu'an dau trabalh. Podem benleu trobar un arrangament per que pòsche contunhar ma rota. Non, mossur, crese pas que quò siá possible. De mai, si volètz vos en anar, vos tornaretz rolar coma un fòu. Non pas, vos promete, mossur lo policier, vau telefonar per dire que serai tardier. Telefonar en menar? Mas qu'ei enquera mai dangerós. Benleu que podriam nos arranjar tots dos sens que degun zo saubesse. Volètz parlar de corrupcion, mossur? Oh, fau pas dire entau daus mots. Tenetz, vesetz, crese qu'avetz tombat un bilhet. Non, mossur, ai pas tombat de bilhet. E vos assegure, l'ai vut tombar de vòstra vèsta. Avetz tombat un bilhet de 100 euros. Non, mossur, ai pas tombat un bilhet de 100 euros. Mas si, vos dise que l'ai vut tombar de vòstra pòcha. Deuriatz lo massar avant que lo vent l'emportesse. Non, mossur, ai pas tombat un bilhet de 100 euros. Ai tombat dos bilhets de 100 euros.